Че, мында чыылысхан, тохтаңар, одырыңар. Че, мында пӱӱн чыылысхан кізілер, улуғ алғыс читірчебіс пістің хада хакас литературазын піди кӧдірчеткеннеріне. Паза сірер прайзы пістің киречілерібіссер. Хакас кибелізінің кӱнін адап салдыбыс. А мынаң андар кибірге кирерлер. А иң таланнығлар, не, кинделер алчалар, Геннадий Владимирович оларға неттен ползынча. Ручка тудыңар. А, я. А, ну, пока Геннадий Владимирович хол салча, мин ещё халған тӧрт чоохтазам чібе. Ікі хулахтың тыңнааны сарыс хулахтаң артых полар. Ікі аймах тілні пілгені чуртас пілерге ой полар. Михаил Еремеевич Кильчичаковтың сӧстері прайзына тооза ползын, аннаңар пӱӱнгі тоғазыға килгеннеріңе улуғ алғыс. Прайзына сурығ, я? Пір чарлағ пар. Пістің прайзы мындағы чоны, піс таңда ідӧк хығырчабыс 3 часта Доможаковтың адынаң национальный библиотекада. Иртер пістің ине тілі халых пірігізі хоостыра, піс ідӧк хакас тілі чылын асчабыс. И пістің анда, пілчезер, я, лекторий иртче хакас тілінең. Таңдағы лекция адалча «Хакас тілінің чазыхтығ сурығлары». Анда уғаа хынығ Мария Дмитриевна Чертыкова, филология наукаларының докторы, хакас тілінең лекция хығырар. Аннаңар тузыңар полза, киліңер. Піс понедельниктең пятницаға читіре ХакНИИЯЛИ-ге тоғынчабыс, суббота позырах ине тіліне тоғынчабыс. Аннаңар прайзын хығырчабыс. Ой. А Любовь Михайловна? Хазых, хазых, че, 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 хығырармын. Саңа прайзы блогер. А может, не там чоохтап алып, ага, че. Килербіс.